I'll stand beside the wood. Oh, look. What's that? A smile! Wow! Smile ka! Smile, David! Bulaga! Smile! Bulaga! Tago ka, tago! Tago sa wood. Dali. Ay, nahulog. Sud ulit! O, sud mo. Sud ka ulit. Sige, sige. Look ka dun kay ate, happy picture mo niya. Smile! David! Bulaga! Ha? Bulaga? Bulaga? Ha? David! David! Oh, look here, here! Wow! Bulaga! Saan ka pupunta ulit? Dito, kumain! Dito. Mamaya na, pagkatapos ni Ride daw Woody, siya. magra-ride ka dun. Dali. Ba't ka nakasit dyan? Dito, come. David. David! Go back. Pagkagal na lang yung slippers pagtatapak ko sa bako. Nalaglag yung boots mo. Ay, natanggal. Kung wala ng boots na lang, okay lang kaya? Okay. Ayan. Hat lang. Hat na lang. Wow! Wow! David! David! Yee! David! David, look here! Wow! David! Ay, nahulog. Get mo. Natin. Hindi pwede ay, tignan mo yung ano mo natanggal na. Fold. Oh, dito. Ay, okay, sorry. Ay, natatanggal eh. Tatay, ikaw nga mag-fold. Mas magaling ka mag-fold sa akin.